Naman, mabaho na itong maray. Ang sagad na. Ay naman ito pwede. Hanggang mami, totoo na naman siya magkamang, mami, matibay na siya magkamang, mami. Mami, tibay na siya magkamang. Madali na siya makatindog. Parehas kang baby naman sa video. Mami. Matibay na magkamang. Madali na magtindog si Sesha. Gano'n na, gano'n na the grudge. Matibay na magkamang, stand na, tama naman, na dyan, may mga batak na. Stand na. Stand na. Wow! Totoo na mag-stand. Okay. Sige daw, araw ka daw itong baby mo. Araw ka daw. Sige daw, araw ka na. Ito na uling ako. Miss ko na itong baby na ito. Ayaw. Dahil na nagre-remote ang baby. Isusunod. Kinaki talaga. Isu? Ginawan. Nakuhaan mo. Sige daw. Sige daw, araw ka daw ika. Araw ka daw sa diri mo. Sige daw, araw ka daw. Sige daw, araw ka daw. Sorry daw, sorry daw. Sige daw, sige daw. Sige daw, louder daw, louder. Louder. Hanggang ngayon nagmimimi ka pa, Hanggang ngayon nagmimimi ka pa, May ganuhan. Galing talaga ng baby ko mag-dance. Wow! Mami, paglaki niya, dancer siya. Nag-headbang siya. Sige, right sa SM, dali. Wow! Open pa, SM. We go to the SM. Yay! Let it go! Let it go! Can't hold it back anymore! Let it go! Let it go! I don't care that they're going to say Storm Rage on. Anyway.
Oh, dali, dance na, dance, dance. Dali. Inside. Right. Let them in, let me see. Let it go! Let it go! Ano? Let it go! Let it go! Wala man ng Mr. Chip. Ano nasa na? Ay, kay Mami Ann. Ano nasa ng pagkakalon? Makulugan man dyan. Pero tayo mo siya nakukulugan. Isagag na. Jump. Say hi na, say hi. Say hi kay ate. Say hi. Go, jump. Jump. Say siya. Oho. Hey, man. Bayan na, isa ko ng trip niya. Bayaw. Patibay na magsakat. Ala. O sige na. O, slide, go. Wala na si Seisha. O yung mga bibis oh. Seisha oh. May bibi na oh. Mga kalaro ka oh. May kalaro ka.
balloon. C is for car, car. C is for cloud, cloud. C is for car. D is for door, door. D is for dog, dog. D is for dog. D is for dog. E is for eggs, eggs. E is for earth, earth. E is for eggs. Thank you. Say thank you. Earth. F is for fan, fan. F is for flower, flower. It's for flower. G is for green, green. G is for grass, grass. G is for